Liurai Moris, Koronél Infantaria Apolo Ikain. Ida-ne'e maka fó hatene ba kapitaun. Maka ne'e de'it, obrigadu. Preside Ditula. I komunidade hotu-hotu, hotu-hotu hamriik. Tanba ita-nia aprezentasaun ba ita-nia Koronél Infantaria Apolo Ikain. Liurai Waladi Tetula, kura di CBT Senara. Dame licença. Na'i Tenente Koronél Apolo Ikain. Bolo motora Apolo Ikain, está pronto na bolo motora. Atensaun! Obrigadu, irmão! Outra bandeira pergunta, irmão! Dala ida tan fó hatene ba kapitaun. Sei manda. Retirada iha ninia postu i sei fó onra ba ita-nia xefe do suku antigu, Agostinho Ribeiro de Carvalho, Agostinho Ribeiro. Dame licença. Agostinho Ribeiro. Nudia faleceu, ende meia de anter, promotora já está pronta na promotora. Agostinho Ribeiro, entre meia de anter. Apresenta, irmão! I dala ida tan ami fó hatene. I sei hadulas ita-nia dook mate bian ona iha ninia fatin. Sei hale'u. katak, foin